Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham, muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham. Ŋän ca ŋok na mama mual dial kɔ mama mual dial jɛn kä live. But wä takɛ news go na ladiɛn. So mucä kɛ tham ji̱ ram mi ci ben ɔ ɛn ca ŋok mama mual dial cɛ bɛ raar. But ca ŋok ni jɛ wä takɛ news ti go na ladiɛn, that's it. Mi wa thuɔk kɛ ladiɛn news bɛ nyɔk kɛ ga. Ji̱ ram bi bɛ let ni wal ma biɛl a wä check kä Dɛn Tɔaŋ kä page ni walɛ, kɛ motivational awareness kä page dan ni walɛ biɛl a wä check thin. Mucä kɛ tham mi ci bɛ rɛc, mucä kɛ tham, mucä kɛ tham. News ti very urgent mi go̱o̱rɛ wä kɔn dial banɛ jɛ share ɛn ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Mucä ŋa kɛ tham, mucä ŋa kɛ tham. Tanɛ kɛ broken news, bia ŋa muc kɛ tham, bia ŋa muc kɛ tham. Ca kat tham ama mual dial kɔ ŋa̱c jɛ time de tɛ ruac. Mi cɛ rɛ bɛ raar walɛ, gɔaa wä ba gual ɛn ruac na. But tɛkɛ ma lat ni jɛ urgent. Broken news ni jɛn thilɛ kä go̱o̱r bia ŋa luäk kä go̱o̱r ba kä wä la gɔaa ni wä duɔ̱ɔ̱r. Mi ca liŋ bia share mani yɛn gar ti kɔn in la diɛn kä munazamat. Kɛ ni ti kɔn in ti thiek kɛ gua ci duɔt wä thin ɔ go̱rɛ wä bia ŋa luäk kɛ go̱rɛ gɔaa bä. Kɛ wä pacä jɛ kä ŋa̱ran nɛ din din. Ca wä kumɛ Kiɛɛr, kumɛ Kiɛɛr, kumɛ Kiɛɛr, lap kumɛ ja̱a̱nɛ, lap ja̱a̱ŋ nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ kiɛn. Nuɔrä ti kɔn ti ja̱a̱ŋ kɛnɛ ja̱a̱ŋ kiɛn. Cikɛ bä raar kä mi cɔal Bor, rɛy Gaja. Wänɛ mi cikɛ bä raar thin ca na mɔ hujum rɛy Gaja. Rɛy Gaja ca na mɔ hujum. Kui̱ mi wä bar, mi wä bar cieŋ ka ŋɛɛ thin, something like that. Kuŋ wä lɛ thi gun mi ci lar ŋä, ci lar ŋä kä path ɛlɔŋ. Ci lar ŋä kä tɛ, cɛ rɛ mi tɛ wurä. Cɛ ŋä jiɔn tɛ pany ci ko̱r, ca ko̱r kap ɛ ja̱a̱ŋ Kiɛɛr, ca rɛy Gaja, ca kap ko̱r. Kä nɔnɔ, bɛ kä Lol Gatkuɔth. Lol Gatkuɔth kɛnɛ Nyanath Yɔ̱ŋ kɛ ɣöö dhɔr yɛn ɛ guɛc kɛ jɛ kɛn mɔ kɛn a ni yiëë thi̱n ɔ kɛ ɣöö kumɛ mɔ kɛn na na dhɔrun, cɛ ji̱ la mucir. Mëë cɛ na kɔn näk ni̱n tëë kɔn mëë cɛ go̱o̱r bɛ Riɛk Ga̱a̱y bɛ muc kɛ kuäär kä dhol lɔkä cuɛ lɔw cuɛ kä jɔlä kɛ kuuth. Kɛ ɣöö bi lɔw bikɛ yiëëth kärɔɔdiɛn. Cuɛ lɔ kuɔth lɔ yiëëth kärɔɔdiɛn cu lɔ la busy. Mëë dan ni cɛ wee bɛ wur in cɔal ɛ James Kɔŋ Cuɔr a lɛy bɛ muc kɛ gua̱a̱. Cuɛ Kɔŋ Cuɔr a jɔl no̱o̱ŋ cu rɔ jɔl a yiëëth kɛ cie manɛ. Cu cie manɛ jɔl kɛ no̱o̱ŋ. Okay, Short Bora, thank you, thank you, Short Bora, thank you, thank you, thank you, Kɔŋ Kɔŋ, thank you, KK, thank you. Dhɔr yɔal ɛ Short Bora, thank you, jɛn ɔn ca prove ba tha̱a̱ŋ nath ɛn ɣöö Short Bora. Ɛ jɛn gua̱a̱r ni ci na yiëë thi̱n. Mëë danɛ cɛ go̱r nɛnɛ go̱r ɛ wä nɛnɛ bɛ ji̱ käny bɛ kɛ muc kɛ riɛk, bɛ gaat Kiir bɛ kɛ muc kɛ riɛk, la bɛ gua̱a̱ŋ Kiir kɛnɛ jiök Kiir mëë bɛ kɛ muc kɛ riɛk. Cuɛ kɔn ni Kɔŋ Cuɔr a lɛy. Cuɛ na muc kɛ riɛk, cuɛ gaat Nuɔrä wä bɔ kä cuɛ na na. Mëë cɛ go̱r wä nɛmɛ rɛy lɔkä ɛn wä bɛ gaat lɔkä bɛ kɛ muc kɛ riɛk. Cuɛ kɔn no̱o̱ŋ ɛ wur in cɔal ɛ. Mëë cɛ go̱r nɛ bɛ lɔw bɛ kɛ muc kɛ riɛk, cuɛ kɔn no̱o̱ŋ ɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱. Cuɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱ cuɛ no̱o̱ŋ. Mëë Riɛk Ga̱a̱y Ko̱ cɛ no̱o̱ŋ. Cuɛ rɛy lɔkä cɛ cuath ɛn te rɛy lɔkä yɛ cuath. Ɛn te di min cɛ ŋa̱c cɛ wur in cɔal ɛ Lol Gatkuɔth no̱o̱ŋ kɛnɛ Nyanath Yɔ̱ŋ te di pany bɛ rɛy Gaja bɛ cuath. Yɛn Gaja te kä Mɛrkɛ mɛ kan talpon ni kun bia yuar piny dhɔrun ba cuath ɛn te di. So kä biɛ kä bi la ji̱ go̱r ɔ biɛ cuath yɛn kärɔɔdun mi la go̱rɛ. So yɛn Gaja ko ŋa̱c yɛ ruac yɛn lɛl jɛ kɛ lɛl Gajiok ëëdan, lɛl jɛ kɛ lɛl ca lɛl jɛ Gajiok kɛnɛ Gagwaŋ. Gajiok kɛnɛ Gagwaŋ cukɛ cuɔ̱ŋ stand suit kɛ dhɔr yɛn. Mäni mëë ca kumɛ ca juɔc kɛn. Yɛn Gaja go̱rɛ wä bia stand ɛ gɔaa, bia cuɔ̱ŋ kɛ cokun kɛ wä nɛnɛ ɛ ko̱r mi wä ɛ duny Gaja wä nɛnɛ gatkun cɛ rɛ kɛ mi cianɛ nɛ rɛy lɔkä. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ dhɔr cɔal i̱ Cot Bor cɛ muc hujum rɛy Gaja ɛn tɛt imɛ wɛ thin in kumɛ kä bɛ räth cɛ wä pek guäth kɛl. Bɛ räth rɛy Gaja mɔ kɛɛliw bɛ jäl bɛ nyɔr bɛ nyɔr bɛ nyɔr bɛ thil lɛ Gaja mɛ tekɛ border bɛ ku naŋ dhɔr bɛ kam ja̱a̱ŋ. So nɔnɔ kä yɛn Gaja dhɔrun te pany bi Lol Gatkuɔth kɛnɛ Nyanath Yɔ̱ŋ ba kam ja̱a̱ŋ kɛn. Lol Gatkuɔth kɛnɛ Nyanath Yɔ̱ŋ ba dhɔr Gaajaak ba kam Ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. Mal mi di̱i̱t lɔŋ Nyabɔdiɛŋ, mal mi di̱i̱t lɔŋ man tha, mal mi di̱i̱t lɔŋ man Nyaŋkuan, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Ɛ jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛn ɣöö nɛnɛ te di pa̱ny yɛn Gaajaak cia te ko̱r. Kä no̱o̱ŋ ɛ Lol Gatkuɔth kɛnɛ Nyanath Yɔ̱ŋ kɛ ɣöö cikɛ la wä dhiera. Te pɛn kuɛ̈rä ti̱i̱t. Nɛnɛ go̱o̱r information bia jɛ go̱o̱r, bia jɛ kul nyuɔc jɛ ŋän walɛ. Ram in ciɛ jɛ kä ŋa̱ ram ma te ko̱r in te di mɛ ruacɛ kɛ yɛ mɛ. Ram ma te guäth ko̱r. Ko̱r nan wɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r kä wi̱i̱ dee yɛn jɔ dee ŋä ca kap ko̱r ɛ Ja̱a̱ŋ. Kui̱ ŋä gɔaa cɛ jiɔn ŋä gat tɔaŋ, Dɛŋ cɛ ŋä jiɔ ji̱n Dɛŋ cɛ jiɔ ŋän ji̱n gat tɔaŋ cɛ jiɔ ŋän. Kɛ ɣöö te ruac yɛ ta̱a̱ tɔ̱ yɛ. Ker ni ta̱a̱ tɔ̱ yɛ. Kɛ ɣöö telephone cɛ puëŋ kä ɣöö ɛn call mɛ bi la bä rɛc bɛ ŋä yɔrä kɛ bɛ ŋä moc kɛ voice ca yɔrä kɛ then bä ker bä rɔ use bä telephone bɛ käp. So cɛ lar wun nɛ ta̱a̱ wut ɛ pany cakɔ moc wujum wakɔ ko̱r. So exactly ca bi nyɔk prove bä, gat manɛ kɔn ɛn wun nɛ ko̱r jarɛ Gaajaak ɛn te di. Cuɔrɛ jɛ guic tha̱a̱ŋ Gaajaak yɛn Gaajaak diaal. Cuɔrɛ jɛ guic gua̱a̱c cɛ kɔn moc wujum mɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱c cɛ peth thin nɔ bɛ järɛ Gaajaak kɛɛliw. Cia ŋa̱c mëëdan cuɛ tuɔ rɛy lɔkä cuɛ tuɔ kä Nyirɔl jɛn yin jɛ räth ni Köpɛ. Cɛ tuɔ kä Nyirɔl jɛn yin jɛ räth ni Köpɛ. A jɛn bia ŋa̱c nɔ kä kumɛ Kiɛɛr kɛ Ja̱a̱ŋ mi ci but bä kä yɛ la tuɔkä jɛ bi ŋa̱c ni wä ci ŋu ci nyɛŋu kä rɔ̱diɛn. But bɛ yɛ dɔp yɛn Gaajaak diaal. Bɛ yɛ dɔp yɛn Gaajaak diaal. Bia ŋa̱c te panyɛ Gaajaak tɔ̱ cɛ ba cäŋ mani ci nyɛŋu ɛ kɛ ci nyɛŋu kä rɔ̱diɛn ɛ bia ku ga̱a̱c bia ga̱a̱c bɛ ŋɔam bɛ cop ni pany ni kun yɛn diaal. Nɛnɛ go̱o̱rɛ wä bia naŋ serious yɛn Gaajaak. Go̱o̱rɛ wä Gaajaak Ki̱i̱r mi Gaajaak tiakä America mɛ kan telephone kun nɛnɛ naŋ jɛ very serious. Naŋ jɛ ɛ very serious alɔŋ. Kä wiaa mi wɔyɛ gaat kɛnɛ män. Gaat kɛnɛ män wiaa mi wɔyɛ kɛ. Kɛ ɣöö jɛn Ja̱ŋ mi yɛ ben mi wee ben ni walɛ cɛ ciek bi päl cɛ gar bi päl. Kä cɛ dɔaŋ bi päl. Ŋut dɔɔŋ canɛ kunɛ rɛy Gaajuk cɛ kɛ bo̱o̱ chemical ma gaat. Canɛ ben ni pan gak cɛ na bo̱o̱ chemical cɛ bo̱o̱ ni duel wal ni kuan ala moc ilac thin cɛ dämɛru mara waat cɛ cɛ lɛlu. Jɛ ni in cɛ wä bo̱o̱ ni jɛ ni rɛy lɔkä cɛ thuk bo̱o̱ kä jɛ nɔn cɛ lɔw cɛ waŋ. Kɔn la kɔn duɔl a liɛpnɛ ban duɔl a liɛpnɛ ban wä cɛ cu pany ni kɔn. La lanɛ duɔr gaat kɛnɛ män banɛ kɛ wuc nuɔrɛ wal mɛ wɛ ko̱r la wuc ɛ män kɛnɛ gaat bi ko̱r kulɛ gɔaa. Mɛ jiäk kɛ ko̱r lɔkä mɛ wä cɛ na nuɛn kɛɛl kɛ män kɛnɛ gaat. Ɛ jɛ ni jiäk kɛ ko̱r ca li̱p kɛɛl. Liɛp jɛ kɛɛl thilɛ ŋu. Ɛ jɛ ni muc kɔr riɛk mi dan nuɔr mi cɛ ŋa̱c ci wä te ko̱r bɛ gaat jiök wiaa nhiam wiaa nhiam wiaa nhiam bɛ kä muc ram mi tɔt bɛ kɛ jɔ naŋ män ti wä män ti. Ba män wuc kɛnɛ gaat. Bɛ wee wiakɛ wuɔc rɔ män yɛn gaat nyier män wuɔc rɔdun wiakɛ wuɔc rɔdun ni wunä. Bi ko̱r bɛ kulɛ gɔaa ko̱r mi nyieny ni wunä kä mi yɛn tɛr jɛ wunä la gɔaa ko̱r lakin ko̱r mi wa mi wuɔc kɛ dɔŋ kä wuɔc kɛ gaat kä wuɔc kɛ män la thuk wä na. Min thuk wä na rɛy lɔ kä wä ca liw guäth kɛl. Lɔ mi ni cɛ ŋɛc dan ni cit mi ca ŋa̱c cɛ dirɛ cɛ Nyirɔl cɛ muc wujum. Mi ca kä wec nan dɔŋ diaal män ni nyier diaal män ca kä jɔ wiak ni kui̱ buny ni. Wiak ni Köpɛ kui̱ jalɛ jɛ rɛy mɔ kɛ wiak ni Köpɛ buny ni. Jalɛ jɛ däk piny wiakɛ banyɛ kɔn dhɔr. Banyɛ kɔn dhɔr. Lakin la ti lɔc nak kɛ ɣöö te kum yala i̱ ɣöö bɛ na luä. No. Ko̱r mi cɛ but bɛ kɛ thilɛ wä ba la luä. Jɛn cɛ na thu. Yɛn Gaajaak te pa̱ny mi yɛ ben kä yɛ mɔ. Yɛn cuɔrɛ jɛ lɛ li̱p kɛ li̱p ɛ ca li̱p ni jɛ lɔw. Ɛ cap lɔkä. Liɛpä ni jɛ lap di̱i̱nä, liɛpä jɛ lap ŋuanä. Yɛn waya mi liɛpä ni ko̱r mɔ, yɛn waya mi Gaajaak liɛpä ko̱r mɔ. Cɛ pek guäth kɛl, kä cɛ ko̱r gua̱a̱k kɛl, ɛ ko̱r mi di̱i̱t mi bi wä nhiam. Bɛ cɛrɛ kɛ mi ci tuɔɔk rɛy Jikäny, rɛy Gaajiök, bɛ yɛrɛ mi ci tuɔɔk rɛy Lɔkä, bɛ yɛrɛ mi ci tuɔɔk kä Pangak, bɛ cɛrɛ mi ci tuɔɔk in wɛɛr cɛ tuɔɔk thi̱n. Go̱rɛ wä yɛn bia wi̱cun yɛn Gaajaak yuarɛ ra, in ram mi te ciɛ manɛ, rɛy Gaajaak, please. Mɛn mɛ liŋi ruacdä kä liŋi mɛ latdä mɛ, please, wä yɛ dɔŋ kɛnɛ män guäth ko̱r. Wä yɛ kɛ rɛy Gaajaak nan walɛ mɛ cɛ te ko̱r rɛy Gaajaak, wä yɛ na thin a duɔth nɛ shabab nɛ duɔth nɛ ŋuɛnɛ. Yɛn män kɛ gaat wä yɛ män kɛnɛ gaat kɛ dɔŋ. Wä yɛ män kɛnɛ gaat kɛ dɔŋ a duɔth nɛ ŋuɛnɛ rɛy Gaajaak nɛ cɛ cop kɛ yɛn Gaajaak nɛ jɛ lat yɛ mɛ dan bɛ ram la lɛlɛ bi wä yɛ dɔŋ ɛ ŋu kɛ rɔ a dɛ cɛŋ bi cop bɛ cop. Ko̱r mɛ yɛ bur bɛ däk bɛ kuny wä dhir. Kɛ wä dhiɛ da̱rä bɛ kudä. Mi dan cɛ wee bɛ Gaajiök bɛ dä cuɛ lam both wiɛ kuany, cuɛ lam both wiɛ kuany, cuɛ wur yal Gatwec cuɛ kɛ kuany. Gatwec ɛ wä dhir lam both wiɛ kuany kä SPLM. Mi tuɔ dä Gaajiök tuɔ dä Jikäny. Lap Gaajiök kɛ liw in general mi dä kɛ. Cuɛ ni wiɛ kuany cɛ kɔŋ cɔl alɛ bi nyɔk kui̱c mɔ ran Nasir. Cuɛ kudä ɛn cuɛ Nasir dä kɛnɛ Ulaŋ. Mɔ cɛ go̱r bɛ rɛy Gaajaak dä te di panyɛ cɛ lo̱l no̱o̱ŋ kɛnɛ nyam cɔal Nyanath Yɔ̱ŋ bɛ dä rɛy Gaajaak. Nɛnɛ cɛ go̱r kɛ jiök ca lip nyuurä nɛnɛ yɛn Gaajaak tiakä America mɛ tiakä Australia nɛnɛ cɛ jiök cɛ go̱r ca tuɔɔk dee ti pa̱ny. Ram mi yɔr ŋä kä a ram ti ko̱r in te ni ruac nɛmɛ. A ram mi wur kɛ tal pur ɛ ko̱r jiök ŋä kɔn riɛŋ kɛ riɛŋ wuɔyɛ gaat ɛ cuni wuɔyɛ gaat deŋ cɛ ŋä jiök ko̱r cɛ rum kɛ kɔ cɛ ben kä kɔn jaŋ a wuɔyɛ gaat. Liɛŋä dee mäcnä cɛ ŋä jiök ko̱r cɛ rum kä kɔ wuɔyɛ gaat. So jɛn ben raar duŋ a ram mi yɔr ŋä kä cɛ liɛŋä jɛn kɛ ko̱r mi a rɛy gaay ja wänä mi kä mi cɔal ɛ bo̱o̱r cɛ liɛŋ tɛk kɛ ko̱r wänä mi. Dee biɛn ŋän. Dee jɔɔk kɛ bɛl ɛ go̱r a walɛ information lakin liɛŋä dee kä ŋa̱c jɛ tɛk ko̱r kɛ wurɛ. So ɛ nyiɛ nan kap in telephone kärɛ ŋä ben yɔrä kä ram ɔ first time ben yɔrä kä. Lakin ruac latdɛ a ruac ma very accurate ma gɔaa. Nya tuac mal ma di̱i̱t lɔŋ man tham mal ma gɔaa lɔŋ nyɛ tuɔc mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Lok rik mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa. Gar yɛn Gaajaak diaal tiakä US tiakä Australia. Nɛnɛ bia naŋ information kua share kam ni kun naŋ jɛ very serious. Information ma very serious. Naŋ jɛ very serious. It's not a joke. Wuɔyɛ gaat. Wuɔyɛ gaat kɛnɛ dɔŋ. Wuɔyɛ gaat kɛnɛ dɔŋ. Wuɔyɛ gaat kɛnɛ dɔŋ. Cuɔrɛ budɛ bɛ pee kä luŋ cu kä rɔadɛ, cuɔrɛ budɛ bɛ pee ni kä rɔadɛ, cuɔrɛ budɛ bɛ pee ni kä nɔw. Nɛnɛ bɛ wä. Bia ŋa̱cni wä gua̱a̱k kɛɛl, bia ŋa̱cni wä pek kä cie nyaŋ wä ni mi bɛ kä yɛn cie nyaŋ wä ti. So kulɛ ŋuan kam naŋ kɛn cop kä ji̱ ram cɛ ŋa̱l jiac bi ram naŋ kɛn jiac bi rɔ rial kä. Kä bi dämuɔr bi wä luä. Bi dämuɔr nani cɛ ma bi wä luä. Ko cɛ bi pek kä jɛ kä rɔadɛ. Kɛ wä ben bɛ kɛ lo̱l gat kuɔth kɛnɛ nya kɛnɛ nya na yɔŋ cɛ bi pek guäth kɛɛl kä rɔadɛ. Cɛ bi pek bar kä rɔadɛ bɛ wä bɛ räth. Bɛ räth bɛ räth bɛ wä pen kä wudut. Ko lo̱l go̱rɛ wä bɛ cok kɛ yath piny bɛ kum jiɔŋ nɛn cä kɛ na nuɔrä. Ɛn kua̱ tekɛ position nɛ ko go̱rɛ bɛ position nɛ bɛ proof kɛnɛ nya na yɔŋ ŋä yɛn nya na bä. O nɔn nɔn nɛ na nya na nɔn lia nuɔrä nya na yɔŋ. Ɛn täädi di pany mɔn nya na ku ben la buk dhiro mɔn cɛ ku nyuɔthɔ. Gaajaak jiö yɛn ɛ wal wunä nɛnɛ ciɛ du ram kɛl. Gaajaak nɛnɛ ciɛ du ram kɛl. Ɛ duŋ Gaajo no. Ɛ duŋ Lɔkɛ no. Ɛ duŋ Pangak no. Ɛ duŋ Bintiɛw no ciɛ jɛn. Ca go̱o̱r Riɛk Macar, Riɛk Macar jɛn nɔn tɛkɛ. Ciɛ du Riɛk Macar la bä rɛn caŋ ɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r Riɛk Macar ciɛ ko̱r Riɛk Macar. Ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r Nuɔrä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ cäŋ ɛmɛ gakɛ jɛ ɛ tha̱a̱ŋ nath. Cäŋ ɛmɛ gakɛ jɛ ɛn ɛ di go̱o̱r kɛ miɛth kɛ tha̱a̱ŋ nath ca wä thi̱n. Kɛ ko̱r ɛmɛ mä go̱o̱r ɛn Riɛk Macar kɛ go̱o̱r na iwuɔ kɛ tɔ̱ na iwuɔ. Dɛr dɛr kɛ ku go̱o̱r gua̱th ni kiɛr iwuɔ mi buɔ cam naŋ thi̱n. Wɛ waŋ rɛy Lɔk kɛ mɔ rɛy Lɔk kɛ jɛn iwuɔ. Mar Lɔk kä tɛkɛ a ji̱ bä kä tɛkɛ ŋa̱n kä tɛkɛ party nyin ŋuan. Wuri cɔal Dinai. Dinai gɛkä ɛ lap Dinai puɔ̱nydɛ pa̱ny mi nan ci la wudhir. Lɛlɛ wudhir a iwuɔ. Kɛ lɛlɛ wudhir ŋukɛ cɛ wudhir ni kɛ party de golä kä cɛ dhol Lɔkä kä ŋuaŋ rɛy Lɔkä mɔ kɛ jɛ mɔ. Kä tɛkɛ nɛy di tɔ ji̱ a iwuɔ derɛ rɛy Lɔkä pär weŋ lɔr kɛ nɛy di tɔ ji̱ a iwuɔ nɔ kɛ go̱r ni Nuɔr. Kɛ nä ni Nuɔr cɔl jɛ ni Nuɔr cɔl jɛ a iwuɔ. So mäni yɛn Gaajaak cuɔrɛ but bɛ pek kä bɛ pek thiäkä cɛ bi cop bɛ cop kä yɛ. Cuɔrɛ but nɛnɛ dɔŋ bɛ pek kä nikä bɛ mäni yɛn Gaajo bɛ cuɔrɛ but cuɔrɛ but ni ɣöö duŋ Gaajaak. Mëë kɛ Gaajaak bɛ ni̱n tëë kɔn ni kanɛ bɛ ci bɛ ni Gaajaak tɔɔt kɔn bä no cɛ nyɛ nɛnɛ duŋdan kɔn Nuɔrä. Ɛ mäni yɛn ji̱ Pangak. Mi cɛ i̱ ŋa̱rɛ Gaajaak tɛɛr ko̱l lap Gaajaak. Mi cɛ i̱ ŋa̱rɛ Gaajo tɛɛr ko̱l lap Gaajo. Mi cɛ i̱ ŋa̱rɛ Lɔkä tɛɛr ko̱l lap Lɔa. Mi cɛ i̱ ŋa̱rɛ Bintiɛw tɛɛr ko̱l lap wä ji̱n wur Bintiɛw. Cu ko̱l a tɛɛr i̱ ŋän dhɔra ni Pangak mɛ tɛɛr mɛ bakɔ rɔw rial kɔn ji̱ Pangak no. Kɛ bi ko̱l tɛɛr i̱ kɔn ji̱ käny ba ca ko̱l a kɔn tɛɛr kɔn ji̱ käny bakɔ nyuur no. Ko̱ bi ŋuɔ̱t bɛ ben kä ji̱ ŋuɔ̱t bɛ second round bɛ nyɔk lel. Ŋuɔ̱t bɛ second round Panyijiar, thank you county, thank you. Kä Panyijiar, thank you. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t lɔŋ kä Panyijiar kä Nyuɔ̱ŋ. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ David. Gɔaa ni wä yi̱ rial run kä. A raan ci la wee ŋän ɛ ŋä raan dhɔaar amɛn no. Nɛnɛ ɛ mi go̱o̱r kɔn kɔn diaal. Bɛ thuɔ̱k kɛ ŋa, bɛ wä kɛ ŋa. Nɛnɛ ja̱ŋ kä kɔn cärɛ juey juey la tuɔk kɛ bä wucu, bɛ ŋɔaŋ bɛ lɔ ju wä duɔc, bɛ ŋɔaŋ bɛ wä jiɛcdu, bɛ ŋɔaŋ bɛ wä ciötni ku bɛ cok wä duɔ̱ny. Ɛ jɛn ta̱a̱n te ja̱ŋ. Ja̱ŋ tuɔk jɛ kɛ ŋak, kɛ ŋak, kɛ ŋak, kɛ ŋak, kɛ ŋak, bɛ ŋɔaŋ bɛ kɔn diaal dämärä. Jɛn go̱o̱r kɛ ja̱ŋ. Jɛn ɛ thi̱n kɛ implementation thil na in lɔ wä nuɔrä bakɛ dämärä. Gua̱th ti ba kɔn ti muanɛ kä wä juey, gua̱th ti ciɛ wä thil buɔ̱m nuɔrä, muan lɔ wä juey kɛn ji̱ Bintiɛw. Wanɛ ji̱ Bintiɛw kä wi̱i̱ mentally, banɛ lɔ nyɔk kam mentally, kalas ciɛ wä thil kuan nuɔrä tɔ kiɛn ba rɔ thil mɔ rɔ lar kɛn kualɛ kui̱ kɛn wä ɛn ji̱ käny kɛn ji̱ Pangak bä tekɛ kɛ say. Ca ŋäcɛ kɛn. So kä ca ŋäc kɛn lɔw bä lɔw ca pär kap ɣöö lɔ a puɔ̱nydɛ. Ca pär kap lɔrɛ cäŋ a min jɛn cɛ rɛ lɔkä cɛ jäl ŋotdɛ. Cäŋ a min jɛn cɛ rɛ ji̱ kän cɛ jäl ŋotdɛ. Ɛ jɛn ɛ cɛ wä nyɔk tuɔɔrɛ Gaajaak. Rial a rɔkä. Ji̱ Oyiɛ ko̱r ɛmɛ ɛ kam Nuɔrä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. So guɛlɛ jɛ nɔ wɛ waŋ ni dho̱r Nuɔrä mɔ loŋu mi no̱o̱ŋ bɛ dho̱r waŋ loŋu. Angelina mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa. So dee la̱rä jɛ yie wä yɛn gaat Gaajaak ɛn ta̱t di pany ci bɛ nɛ do̱r kä wä cɛ nyɔ rɛr yɛ. Kɛ ɣöö run kɛnɛ muɔl ci ram but ŋän ta̱a̱ raathin, ta̱a̱ raathin thi ram te raathin kɔn diaal ta̱nɛ thi̱n. Kɔn diaal ɛn ko̱r ɛmɛ duundan ciɛ ko̱r ram kɛl. Ɛn ɛ ci tuɔɔ yɛn Gaajo cuɔr jɛ guic Gaajaak mi tiakä luaŋ yɛn Gaajo mi guic yɛn ɛ yɛn ŋuɛn ɛn gaŋ dɔr ki̱i̱r bia cuɔth ko̱ ki̱i̱r nɔnɔ kɛɛliw. Mi go̱o̱r bia cuɔth bɛ tuɔp cuɔth yɛn Gaajo kɛ kak makanɛ wiakɛ. Wia cuɔth ɛ thi̱n nɛnɛ bia gaat muɔrä kun bia kɛ wä luä. Kä mi tɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuɔth kɛ yɛ bia da̱a̱ bi tha̱a̱ŋ na lɔk bi tha̱a̱ŋ na lɛl ni jɛ mäni yɛn ji̱ Pangak mi tɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuɔth kɛ yɛ nɛnɛ lɛl ni jɛ nɛnɛ ko̱r ran kɔn diaal ciɛ ko̱r ram kɛl. Kä mi ciɛ ku lɛl ɛ gɔaa bä mi ci ji̱ thiee kä du Ja̱a̱ŋ ti kɔn ci thiee kɛ ji̱ Ja̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ya nööŋ mi yikɛ luäŋ ɛ juɔc bä ci pet du la̱t. Ko cäŋ nɛ rɛy Bentiu mi cikɛ tuɔɔk thi̱n cikɛ tuɔɔk kɛ Ja̱a̱ŋ, cakɛ tuɔɔk Ja̱a̱ŋ ti kɔn te Nuɔ̱ɔ̱r ya kɛ juɔc a juɔc kui̱ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ kɛɛl a juɔc thuŋ wä bar kɛ dhɛl kɛ Ja̱a̱ŋ kɛɛl. Canɛ gɔɔ bä nɔ. Kä mi ca tuɔɔk wä ni mɛ bä kä Pangak bä ya kɛ juɔc in rɛy thɔŋ wëë ma kal ikɛn diaal ya kɛ dhiay ya kɛ dhiay. Canɛ ko̱r nɔ bä. Kä mi cia tuɔɔk wä ni mɛ cia bi tuɔɔk jɛ lɔ wä kɛ wä thɔŋ wëë burɛ bä ko̱r bä nɔ bä. So gua̱a̱ nan in thiee kɛ ji̱ tuɔɔk ko̱r lɛ ri ko̱r ko̱ bɛ i̱ cop. Ko̱r mɛ bɛ i̱ cop gua̱a̱n thiee kɛ ji̱ mi ŋui̱ thiee kɛ ji̱ nyieyni kɛ jɛ kä luɔ̱ɔ̱r dämuɔɔr thiee kɛ ji̱ mɔ. Lua̱a̱n nɛ rɔ̱dan kä la wä kui̱ kɛɛl kɔn a liɛp ni jɛ nyuur kɔn diaal liɛp kui̱du kä rɔadu. Guɛlɛ Ja̱a̱ŋ mi yi jiɛn ca rɔ bo̱o̱ny Ja̱a̱ŋ ni kä bar kɛ dhɛl ca rɔ bo̱o̱ kui̱ kɛɛl. Ca rɔ bo̱o̱ kui̱ kɛɛl kɛn diaal ca wi̱c jiɛn luɔ̱ŋ kä rɛy lɔkä. Kɛn diaal cäŋ ni Jubɛ a päl kɛn kɔn nyuurä kɔn i̱ ŋän ɛ ŋän dhol, ɛn dhol ji̱ kɛny, ko̱r ɛmɔ ni ko̱r lɔkä, duŋ lɔkä. Kä jɛn ɛ bä kä kɛɛliw ni wɛ rɛy lɔkä. Ko̱r ɛmɔ ko̱r Gaajiök, nyieny ni Gaajiök, Gaaguaŋ kɛn Gaajiök kɛn nyieny ni kɛn ko̱r ɛmɔ ci ni te thi̱n kɔ Lɔw jɛn ɔn cɛ cop. Ko̱r ɛmɔ ciɛ duun a kɔn ji̱ Pangak, ko̱r ɛmɔ duŋ lɔkä, jɛn ɔn cop ɛ kɛ Pangak. Ko̱r ɛmɔ ciɛ duun a kɔn Gaajaak, duŋ lɔkä kɛn Gaajiök kɛ ji̱ Pangak, jɛn ɔn cɛ cop. So jɛn nɛnɛ ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ, go̱rɛ ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱ran kɛ Ja̱a̱ŋ. Yala rɔ̱kä tɛ̈rɛ jɛ kɛ lɔcdun kɛɛliw. Ti ŋukä, if I read 100 books or I read 200 books, thilɛ mi go̱r ji̱ thi̱n. I'm intellectual. Ci bum ni ruacɛ kɛ thok nɛnɛ thokdä. What do you want me to do? You want me to speak in English? Why? Why is English is my language? No, I just learned English because I'm in the United States and I have to contribute in the United States community. That's it, because I live in the United States. I'm an immigrant and I'm still having my country called South Sudan. Originally, I'm from South Sudan. I'm Nuer. And I have to speak my Nuer language. You don't need me to speak your language. Don't need me to speak some other language. It's my language. And I love my language as a Nuer. To be honest with you, I love my people. It doesn't matter where you come from. Even it doesn't matter if you have PhD. What do you mean with a PhD? What you gonna do with PhD? What you gonna do? Even if you have master's degree, what you gonna do with master's degree? If you don't have no community, if you don't have no community, even in the United States here, there's something called communities. What do you think? Are you thinking about, you try to tell me, you try to blindfold me? You cannot blindfold me. You have to blindfold yourself, not me. You the fool, not me. You the one is fool, not me. You fooling yourself, not me. A fool is fool, no matter he educate. But I'm an educated person who know where I'm from, who know where I come from, who know who I am. Thank you. You don't need me to introduce myself. If you need English, you need Arabic, I speak all of them. I speak Arabic, I speak English, I speak Nuer, I speak even Dinka, your language. Don't look at me like this. I even speak your language maybe better than you. So don't come here and agitate me. I don't want to be agitating. So you cannot agitate me. This is Deng Tong Duk. You know me very well. You go to Clubhouse, you stay here. You go to Clubhouse, you stay here in the social media. Where, what's in the social media? You will find me, Deng Tong. I'm a man who stand with his feet. I don't change. I'm the Deng Tong Duk. I don't change. 'Cause I'm a Nuer. Nuer is a Nuer. No matter I stand, I'm a Nuer. No matter I've been in the United States, I'm a Nuer. I born Nuer and I will die Nuer. Thank you. Bi diɛ lar yɛ jɛ nɔnɔ wun nɛ thaban cɛ bä gɔ̱a̱r wun mɛ ja̱ŋ cɛ bi cuth te pany dun kɛ wä bɛ report. Kɛ wun nɛ jiɔ ŋä ji̱ ti bɔ wun ti nyin ŋuan kä ji̱n nɛ wi̱cu ŋut wi̱cä dee la MTD wi̱cä kä duŋ MTD la ruac. Wi̱cä duŋ MTD riɛk la ŋa̱c. Wi̱cä duŋ MTD community dee ŋa̱c. Ɛ ji̱n bä rɔɔdɛ kɔa ji̱n bä ciɛn kɔa kɔa rɔɔdɛ ba wä cam ba nɛ kiɛn wä nä, you will never find it. Ciɛ bi jɛ kä ŋä. Ya ɛn I don't care about mo ɛn kua nyuɔth kua luc ni jɛ. Kua luc ni jɛ. And let me tell you, one time I have some friend come to my house. Just make it easy for you, Mr. Chol, Mr. Chol Nyang. One time, one guy come to my house, and he's a good intellectual. He's from Dinka Biei. He's a good intellectual guy. He come to my house here while I have my father-in-law and my mother-in-law pass in the same month. So he come to my house. He came to my house and then we have a good talk. He look at my library because I have two library. I have two library here that not just book in the street and buy them, put them in the shelf. No, I read them. What I read and I bought them and I read them. So I read books. I don't read the book from the cover. I read inside the book. What is inside the book, not the book from the cover. I read what inside the book. Because I don't judge the book from the cover. I read the book. So after I read, he saw my book. He saw one book that talk about business, that talk about business. That book is very important books. Just the white people read it. And then even South Sudanese people, they don't have it. But this guy worked with the white people as a manager in some company. I will never mention it. He worked at that company. What happened is this. He looked at the books and he asked me about Mr. Deng. I say, yes. He say, did you read that books? I say, yes, I did. And he asked me, what is the book? I saw a lot. I see this book in the hand of the white people all the time. But I never, never, never read that books. Can you tell me about these books? I told him, yes, I will tell you about this book. I told him it's a business. That books is named Poor Dad and Rich Dad. I told him about yes. And I told him, I explained to him exactly before he read the books. And after he read the books, he told me, can I borrow this book? I said, sure, but you have to bring it back. He said, yes. He took the book and he went and read it. After he read, after he bring it back, and he told me, Mr. Deng. I say, yes. Can I call you a Dr. Deng? I say, no. I didn't get the PhD yet. I didn't did my PhD. I just did my bachelor degree. I didn't even do the master. I did my bachelor degree only. And I did, but I'm educate. I did my bachelor degree and I'm educate. But I don't need a master and I don't need a PhD. And then from there, he told me about, I just need to call you Dr. Deng because whatever I saw here and you tell me is it true you read the books? You read the books, you don't just judge the book from the cover. I say, I don't judge the book from the cover. I read the books. When you saw me, I'm speaking in Nuer language, not because I'm not intellectual, not because I cannot speak English, not because I cannot write and read, not because I cannot speak another language, not because I'm not intellectual. Difference between intellectual, let me give you a lesson. Difference between intellectual and educate. Educate, you can have PhD and you can be a fool. You can be a foolish and you have PhD. But you can have a master degree or a diploma, even diploma, high school diploma, you can have it and you can be good intellectual than a PhD person. Intellectual is somebody have a knowledge. Intellectual, let me tell you, is somebody have a knowledge. Acknowledge, know something, know between wrong and right. So I'm just giving you a lesson. I'm just giving you a class here because you seem like a fool person who not uneducated. You feel like a foolish, and you try to see because you're writing, read, and you thought maybe you are intellectual. You're not. Difference between intellectual and educate. Educate, you can educate yourself, you can even get the PhD, but you don't know nothing about intellectual. You don't know difference between right and wrong. You just go flow because you are a fool. That's what I try to give you. In Arabic, بيقولوا جاهل، الجاهل المتعلم خير منه الجاهل الغير متعلم. الجاهل المتعلم خير منه الجاهل الغير متعلم. لأنه الجاهل المتعلم Aslu binakishak bigul lek innu, bigul lek ya akhi al ibra masnu min khashab. De jahil al mutaalim. Yugul lek wala ibra, al ibra de masnu min plastic. De jahil al mutaalim. Lakin al ibra de, bidaya bitaat al ibra masnu min hadid. Yugul lek ya akhi al harba de masnu min karton. Lakin la, de rasma. Lakin al harba al asli min hadid. Ita lo gulta lo ya akhi, hatta al zol al musaqaf gal lo ya akhi al hadid bisna minnu al harba, yugul lek la, al harba bisna min karton. Lanu gal amulu se mutaalim gal. Bi amulu chemical shunu yugod yitkalam. Lakin de kulu kidib sai. Lanu hu jahil. Jahil mutaalim. Ashan kida no ze kida jahil mutaalim. Ana ma banakishak lanu jahil mutaalim. Kwes? Jahil al mutaalim biktib ayya haja. Lakin al musaqaf, al zol al arif saqafa, mahma kan ma itaalam, hatta lo ma gara, al zol de musaqaf. Barif farq bayn al sah wal galat. Barif innu al moya de lazim yusakhinu awal ashan yishrabu. Lo liga moya fi al khor, bisakhinu awal wa bishrabu. Lakin mutaalim bigul la, la, al moya de ma safi. Ma arif fogo bacteria beji. Yugul la, moya de safi. Ashrabu, lakin moya de mumkin ma safi. Moya de lazim, al zol al musaqaf bisakhin al moya de wa bishrabu awal. Hatta min jududna bisakhinu al moya bigum bishrabu. So, al jahil bigul, al jahil al mutaalim binakish. Lanu ma indu hawa der yisabit nafsu. Lanu hu jahil. Ashan kida ita jahil mutaalim. So jɛn baba lar jɛ ɣöö kui̱ ŋɔanä kɛnɛ ŋäc ŋɔanä kɛnɛ gɔ̱a̱r kɛ go̱o̱l. Mä ŋäci ŋɔa cɛ luni ɣöö nɛnɛ ɛn gɔ̱rä leny ji̱. Di̱t gɔ̱r mɛ tekɛ pi̱i̱ di der yɛ leny kɛ ŋäc ŋɔanä du. Ŋäc ŋɔanä ɛ go̱l kɛnɛ gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r di̱t ŋɔa gɔ̱a̱r piny, di̱t ŋɔa gɔ̱a̱r piny, di̱t ca yɛ rɔ näk kɛ gɔ̱a̱r, gɔ̱a̱r ŋɔa piny, gɔ̱a̱r ŋɔa piny ɛ lɔar. Di̱t ŋɔa gɔ̱a̱r piny, di̱t ŋɔa gɔ̱a̱r piny ɛ lɔar. But di̱t ben ɛ walɛ mɛ. Di̱t ŋɔa ŋa̱c, di̱t mi jiɛ ŋa̱c kɛnɛ mi gɔaa ɛn ɣöö na̱k kɛ gaat nuɔɔrä. Dher yɛ ŋa̱c ni kärɔa ɣöö ɛ jiɛkɛ. Ɛ ɣöö ram mi näk gaat kä näk man jiɛkɛ. Ɛnɔnɔ ŋäc ŋɔanɛ. Ram mi näk gat kɛnɛ ciek kɛ ɣöö ja̱ŋ näk gat kɛnɛ ciek jiɛkɛ. Gua̱n tɛ̈ru ŋa, gua̱n tɛ̈ru ja̱ŋ kɛ ɣöö näk gat kɛnɛ ciek. Gua̱n tɛ̈ru cɛ Bony. Gua̱n tɛ̈ru cɛ Equatoria. Gua̱n tɛ̈ru cɛ Kawai. Gua̱n tɛ̈ru ram mi näk ciek ku kɛ näk gatdu lap ja̱ŋ. Ɛ jɛn gua̱n tɛ̈ru. Ɛnɔnɔ ŋäc ŋɔanä. Ŋäc ni jɛ, ŋäc ni jɛ, ŋäc jɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɛnɔnɔ jiɛkɛ. Ŋäc jɛ ram mi näk ciek kä näk gat kä näk yaŋ kä waŋ duël. Ɛ ram mɔ ɛ gua̱n tɛ̈ru. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn ŋäc ŋɔanä. Cu kui̱ ŋɔanä, kui̱ ŋɔanä kä ŋän gɔ̱r kä kui̱ ŋɔa. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan tekɛ PhD ni kɔn nyuur kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Kua ciɛ manä kɛɛl ɛnä kui̱ raan guam bɛ wä thi̱n cäŋ kɛɛl. Mi ci raan ku nyuur kɛ rɔ ci ku thuk ɛnä ciɛ muɔnä nuɔrä bi wä nikä. Ɛ election ku ben ɛ walɛ mɛ ca wä cuŋ na ɛ ŋa̱ni ba wä yuɔr guiy, ca i̱ wä yuɔr guiy ji̱ Bar Gadhal wä kuec kɛ ji̱. Ji̱ Bar Gadhal kuec kɛ ji̱ kɛn. Ja̱a̱ŋ ca i̱ ŋäc ɛ kɛn bi wä ruac thok ŋa̱diɛn. Kɛ thok ja̱a̱nɛ bikɛ jiök ŋän cual ŋä dɛn tuɔɔn dup ni kä thok cak ci nuŋ rial ba kä ba bä cuɔ̱ŋ kä Warap kɛ Kuajok. Yuɔr ŋä guiy kudiɛn ji̱ Kuajok. Bia kɛ jiök nɔ. Cɛ bi tuɔɔk. Ɛn nuɔ̱ɔ̱rä mi kulɛ näk a jɛ ram bi wä yuɔr guiy. Example, wur in cɔal Marial Benjamin. Example, jɛ latdä frankly, wur cɔal Marial Benjamin. Marial Benjamin ɛ dhol lɔkä. Mëë ci gua̱n cɛ wuɔth rɛy Bar Gadhal. Mëë cɛ wä gɔ̱a̱r ɛn thɔŋɔ, mëë cɛ wä gɔ̱a̱r kä derɛ kä Rumbek. Cikɛ te thi̱n, cikɛ te thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ Rumbek, ci manɛ ni nyaa Rumbek, cɛ te thi̱n wun cɛ pi̱i̱th ŋäc thok ja̱a̱ŋ kärɔa. Cikɛ pi̱i̱th thɔŋɔ ŋa̱t ko ŋa̱t Benjamin ca rɔ̱diɛn da̱a̱k. Tekɛ ti te ja̱a̱ŋ kɛ ti te nuɔ̱ɔ̱rä. Cikɛ gɔ̱a̱r ɛn thɔŋɔ, cikɛ gɔ̱a̱r ɛ cup ni kɛ PhD Marial. Marial Benjamin mëë cɛ but ɛ wee cuɔ̱ŋ rɛy ja̱a̱nä. Ca jiök di kɛn ja̱a̱ŋ. Ca jiök dhɔr ɛmɛ ci dee cuɔ̱ŋ thi̱n ko ci ji̱n ɛ diɛlɛ. Bi cuɔ̱ŋ ni gat wec. Ji̱n wër gua̱a̱ bä guur thi̱n. Nɛ Benjamin Lual wä thi̱n. Guur ɛ Wulɔk ɛ Wunuɔɔr ɛ wä go̱rɛ. Wä go̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱nikä wä go̱rɛ. Mëë cɛ bɛ rɛy lɔkä cɛ ta̱a̱ bɛ jiök ŋän ɛ ŋän gat nuɔɔrä cɛ pi̱i̱th rɛy ja̱a̱nä kuɛ yɛ thok nuɔɔrä dhatu. Lakin ɛ ŋän gat Benjamin Bill. Cuɔ Benjamin Bill cuɔ ŋa̱c lɔw diaal. Cuɔ kam kurthi ko gat nuɔɔrä cuɛ wä pa̱th ni dhɔriɛn. Mänä mɔ tɛɛkä parliament ɔ. Marial Benjamin tɛɛkä Jubɛ, tɛɛkä Jubɛ lap lɔa. Ko ca joc gua̱a̱rdan cɛ pi̱i̱th thi̱n, pi̱i̱th dieth jɛ thi̱n kä pi̱i̱th thi̱n. Dieth jɛ thi̱n kä pi̱i̱th thi̱n, but ca joc. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ciɛ gat dhɔaar. Ɛn te di kuth ɔ rul ɛ däk rɛy lɔkä bi wä cuɔ̱ŋnikä. Däk rɛy Pa̱a̱n Gak bi wä cuɔ̱ŋnikä. Jupɛ ci bi cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ ji̱ Jupɛ tekɛ gaatkiɛn i̱ go̱r kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn ja̱a̱ŋ tekɛ gaatkiɛn i̱ go̱r cuɔ̱ŋ bi wä cuɔ̱ŋnikä. Ca wä kuany ni guic kä kɛn tɔ̱ nuɔ̱r yi̱ kä thui̱ kä na bi wä cuɔ̱ŋnikä. Thiec rɔɔdu. Bi wä cuɔ̱ŋnikä. So gɔaa ni ɣöö ji̱n ŋäcni ŋɔak kä wä nɛ ram mi näk ji̱. Mi näk gaat muɔ̱ɔ̱n näk ni ji̱. Ram mi näk gaatku näk ni ji̱. Ram mi näk nyiee muɔ̱ɔ̱n näk ni ji̱. Ram mi näk gaat dee muɔ̱ɔ̱n näk ni ji̱ kɛ ɣöö ji̱n cäŋ ci gɔ̱a̱r ci tekɛ PhD cäŋ kɛl bi loc ni piny. Bi loc ni dhɔrun. Mi kac mi rɔɔdu te piny ŋäni bä gɔ̱a̱r bä tekɛ PhD bä gɔ̱a̱r ni kä Misir bä gɔ̱a̱r ni kä London bä gɔ̱a̱r ni kä America mɛ bä gɔ̱a̱r ni kä Australia. Cäŋ anɛ thim bi rɛn jɛ degree du kɛ ɣöö thi cie muɔɔr thi gua̱a̱r bi wä thi̱n. Bi la nɛn can, bi la nɛn can in can cäŋ ci riaŋ la mac dee yuk mac gat wec. Kuak ku dee kä mac ram ma gat wec kä thim di lɛl kɛ thil gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n ŋäc ŋu. Thi ŋa. Ji̱n can thi raa lar kɛ mëëdan nuɔ̱ɔ̱r nɛ wal la kuän kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ mäni nyin ŋuan mëëdan. Kual kui̱ tha̱a̱n na pa̱ny cual jɛ tha̱a̱n na dɔ̱ŋ ɛn kuän kɛ na kɛ mäni nyin ŋuan ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛn nɛ nhɔk na nɛ män ɔ mëëdan mä ji̱n kɛl kɛ rua la mac kɛ nyin ku. Mä ji̱n gat kɛl kɛ rua mac kɛ nyin ku cäŋ ti nyiee muɔ̱ɔ̱r da wäl ba nyin ku mac gat gul ɛn. Ruan ɛ mëëdan ŋän go̱o̱r yaŋ mëënɛ ŋän naŋ yaŋ mëënɛ bikɛ duɔl ba yɔk ku bakɛ mac ko ji̱n kɛl kɛ ruadu kä muɔɔr cäŋ ti nyiee muɔɔr da̱ŋ wäl kɛ ji̱n kɛ ruadu la mac kɛ kuaku. Al jɛ lar yɛ mi kui̱ yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱r ɛn cäät ɛmɛ lar yɛ mɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti cia bä pi̱th däär lɔɔr ram pi̱th däär ɔ ɛn wä walay ɛn cɛ ɔ dee la kɛl ɛn walay dee tekɛ wur kɛl. Yes. Lakin run kɛnɛ muɔɔr mi wä dap ɛn gatdu. Ɛn gatdu kɛl ɛmɛ ti wi̱i̱ dap. Bɛ thi gaat gua̱n lel nɛ kä bɛ thi gaat kä bɛ thi gaat gua̱n ti te jɛ kɛɛl thim bɛ lel thim bɛ luäŋ lel. Thim bɛ luäŋ lel. Yes, la wä da̱rä nyier lakin la tɛ cieŋ la käp rɔɔdɛ. Jɛ nɛn cieŋ ti nyin ŋuan mëëdan la käp na rɔɔdiɛn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö raan tɛkɛ gaat. Ba wä cieŋ mɔ ca gɔk ni nyal mi tɛkɛ dämanä ci na ŋa̱r kɛ jɛ. Nyal mi tɛkɛ dämanä ci na ŋa̱r kɛ jɛ. La nɔ wurɛ wurɛ wur gaat manä ben wurɛ biɛ nɛn. La ji̱ wur gaat manä ben wurɛ wurɛ ti rɔɔd wur gaat manä ben ba ilar jiäk kɛn. Ɛ ɣöö di ɣöö nyam mi tɛkɛ gaat man. Nyam mi kuthi gaat man. Nyam mi kuthi gaat man. La tɛɛ di kɛ jɛ. Nyam mi thi gaat man la tɛɛ di kɛ jɛ. Dee ŋa̱r ŋa̱r kä dee na wee kä bäŋ ni rɛ bi ben ɔ. Kodi kodi thi ram biɛ thi ram mi jɔkɛ. Dee thi dhɔr tɛn thi cual America mɛ. Mi thi dee mi gɔaa America mi yɛ ŋi̱i̱c thi dee mi gɔaa America mɛ run dee na kui̱ thi lɔr kɛ ciokiɛn. Lakin tekɛ dee mi bum. Mi wi̱i̱ wä gaak kɛ America mi bɛ yi bo̱o̱r ki̱n ni cup thiäkä. Dee ji̱ ki̱n cup thiäkä jɛ luɔth kɛ na. Luɔth kɛ ni wä ti kɛ buɔ̱m ji̱ raan ca iluth kɛ wä ji̱n wik. Ca iluth kɛ wä ji̱n wik. Kä ca iluth kɛ wä thi ji̱ identity. Luɔth kɛ ji̱ kɛ wä ti kɛ identity la di wä ŋän ŋän ŋa̱th. Te fɛ la ji̱li kɛ ID kä America mɛ wä ni ji̱li kɛ ID license du. Bi thur bil kulɛ gɛr kɛ wä bɛ kulɛ nyuɔth wä ji̱n ŋa̱th. Ti wä ni cieŋ ni ni. Ca i̱ dee jɛ kam ID ba i̱ jiö noni gua̱a̱ cieŋ noni warɛga da̱rä kɛ gua̱a̱ cieŋ kä America mɛ liɛŋ a jɛ yɛn i̱ ti kɔn tiak Africa. Kä America mɛ jiökɛ ji̱ noni address ni da̱rä warɛga ti a gɔ̱a̱r ji̱ kä address dumɔ mɔ ni ɣöö ji̱n ti kɛ address. Ba i̱ kulɛ kam license ba i̱ kulɛ kam ID ji̱n ŋa ba i̱ kulɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ti gua̱a̱ tɔ̱yä. Ci na dee jiök go̱o̱r ID thil gua̱a̱ tɔ̱yä. Kä thil cieŋ mi juri kä lätdini kɛ dha̱a̱t. Rɛw la wakä thiec ji̱n ti kɛ ID. Go̱ri license kɛ go̱ri ID noni address noni gua mi nyuɔth ji̱ ɣöö ji̱n ŋa gua nyuɔth jɛ cieŋ nikä. Te fa mi yɛ ku jiök rɛ pa̱ny ciarä ku bar ya wä kɛm ni ID du kuɛ nyuɔth ji̱ raan nikä. Ɛ ŋän a ŋän dho̱ Nasir lɔ Nasir wä di. Ɛ kä ciɛ läŋ ɔ ciɛ ji̱ a ŋän dho̱ Nasir. Ɔ kɛ Nasir ɛ. Okay. Ɛ ji̱ raan ni ɛ ŋän wur ciɛ waŋ kɛɛy. Okay, ji̱n wur ciɛ waŋ kɛɛy. Okay. Ɛ kä mi nyuɔth ji̱ raan ciɛ waŋ kɛɛy ŋu. Ɛ gua̱a̱r a bi ciɛ waŋ kɛɛy kä ji̱n. Ɛ mɛn ŋän wur ciɛ waŋ kɛɛy, yes. Ɛ ji̱n wur ciɛ nyathol, yes, but ŋu mi ŋäc yikɛ dhɔrun. Zero. Di wä ŋän wur Pa̱a̱n Gak wä ni kä Pa̱a̱n Gak. Ɛ ŋän wur jɛ nyaŋ ɛ ŋän wur Pa̱a̱n Gak ŋän wur thiaŋ. Aha. Ɛ ji̱n wur thiaŋ dhɔr ŋa̱diɛn. Dhɔr in cual imɛni ɛ ŋa mi te wäni ɛ dämaar ɛ wäni gua̱a̱r ɛ wäni gua̱a̱r len ɛ wäni bänä ŋän duel gɔrɛ. Correct. Ɛ ŋän dhol ciɛ nyathol bänä ŋän ɛ wäni bänä ŋän duel gɔrɛ gua̱a̱r kɛnɛ maar kɛ gua̱a̱r dɔŋ kɛn tekɛ luak rɛy Nasir luaat ɛ jathin kä Nasir. Correct. Ti luaatdun kä Nasir ɛ ŋän dhol ciɛ läŋ dhɔr ɛ jathin ciɛ läŋ takɔ luak ciɛ läŋ. Correct. Tiakɛ luak. Tiakɛ luak. Wänä ji̱n ro̱l buny kɛ jal, wänä ji̱n Jubɛ kɛ jal. Tia̱a̱ kɛ luaak. Luaakdun ja thi̱n kä Nasir. Luaakdun ja thi̱n rɛy lɔkä ji̱n dho̱l ni ŋän dho̱l lɔkä. Nikɛ kä Nyirɔl. Ŋam te kä Nyirɔl. Ɛ gual in thi̱n kä Nyirɔl. Gat gual in thi̱n kä Nyirɔl. Gat gual in ka thi̱n kä Nyirɔl. Yes, tia̱a̱ kɛ luaak kɛ gat gual in ka thi̱n. Kä gat guurä ka thi̱n. Yes, tia̱a̱ kɛ luaak kɛ dhɔrun in Nyirɔl. But ci dee wä ŋän dho̱l Nyirɔl a lɔrä. Thi ji̱ luaak kä Nyirɔl. Thi ji̱ duel kä Nyirɔl. Thi ji̱ ŋu kä Nyirɔl kä ji̱n ŋän dho̱l Nyirɔl. Bikul dho̱l Nyirɔl di. Kulɛ dho̱l Nyirɔl di di. Thil ji̱ gat gulä ni wuni, thil ji̱ gat gulä ni ca na thil joc, thil ɣɔw cieŋ, bi kulɛ raan dhɔaŋ mi di. Ɛ ta̱a̱ kä Mɛrkɛ mɛ, kɔn ciɛ läŋ kä Mɛr, yes, yɛn ciɛ läŋ kä Mɛrkɛ mɛ, ɛn ciɛ läŋ ruac kɛ yɛ mɛ, tɛkɛ lueek, tɛkɛ lueek thi̱n na thi̱n, gat gulä ni thi̱n, yes, gat gualä ni thi̱n, gat malä ni thi̱n, gat ruacdɛ thi̱n, yes, it's correct. Ta̱a̱ kɛ wur Mexico kä mɛ ca ku lɛt kɛɛl, kɛ last, kɛn this couple of 4 months ago, lar kɔ kɛɛl kɔn jɛ. So, cɛ kul thiec jɛ jɔ ma mɛ ji̱n Mexico mɛ, ɛ ci ni mɛ ruɔ Mexico. Cɛ wen ni mi daap kɛ ŋä kam mɛ ruɔ Mexico. Cɛ jiök kä ŋu, bɛ kä wä ji̱ dhɔrun ɔ. Cɛ wä thilɛ mi dee wee aŋ wäni, ko gua̱a̱r dɔɔŋ jɛn ɛ wänɛ, ma dɔɔŋ jɛn ɛ wänɛ, gua̱a̱r jɛn ɛ wänɛ, gua̱a̱r len jɛn ɛ wänɛ, ma len ɛ kɛn ɛ wänɛ. Thiee raan thɔŋ ɛmi, kä thik kɔ cieŋ, dee ŋu wee a gua̱a̱r mɛ thiee cieŋ thi̱n, kä thiee mi wa lath thi̱n ɛ cieŋ ɛ wäni, kä thik kɔ nɛy ti maar ŋä wäni, bä ŋu lɛl ɛ wäni. Ko thilɛ raan ɛ wäni. Cɛ wee cä la yak Mɛrkɛ mɛ, kueŋ lɛ jiök ŋän cä la yak Mɛrkɛ mɛ, ko ciɛ marä cikɛ ɣöm kɛn diaal. Ko ciɛ marä cikɛ ɣöm kɛn diaal, thikɛ dhɔr thɔŋ mi, cɛ la yak kä Mɛrkɛ mɛ. Cɛ wee te pa̱ny la kueth ɣän ŋä ji̱n mɔ ci wä dhɔrun ŋu kä guɛc yɛ thiee dhɔr ŋu ni mi bä ŋu ku lɛl ɛ di pa̱ny. Ɛlɛ cɛ wee cɛ rɔɔdɛ ko cieŋ. Cɛ wee nɛ Mexico, cɛ cieŋ wä kɔ. Cɛ cieŋ wä kɔ kä Mexico, cɛ gua̱n kulɛ man cɛ kulɛ wä thi̱n. A te ruac kɔnɛ. Ko cɛ jiök without no identity, cɛ ci rɛ bi cɔl ŋän Mɛrkɛ mɛ lɔr kä thilɛ gua̱ bi thi̱n. Cɛ cieŋ wä kɔ kä Mexico, cɛ luny jɔw kɛ last week, cɛ ŋä jiök cɛ cieŋ wä kɔ, kä cɛ maar kɛnɛ gua̱a̱r cɛ kɛ naŋ kɛ ŋä kɛɛl a cieŋ mi gɔaa wä kɔ, cɛ kɛ ba̱ny ɛn thɔŋɔ, mɛnɛ gaat maar, cɛ tha̱a̱ŋ na cɛ kɛ naŋ ɛn thɔŋɔ. Kuɛ la guil. Kä wä cɛ rɔw jakä bɛ rɔw nyuth wä tɛk dhɔr a puc cɛ wä luc dhɔriɛn. Cɛ rɔw kɛ wä gua̱a̱, cɛ kul tɛ gua̱a̱ kä wä nɛn tɛ gua̱a̱ derɛ wä thi̱n. Mëë dan thilɛ gua̱a̱ derɛ wä thi̱n. A jɛn den a go̱r ni jɛ, dee la wä kɔn, den a wä Uganda kɔn diaal, kɛ den a wä Juba kɔn diaal, den a wä nyuur ku Juba, dee kɔn thi dhɔr, kɔn ji̱ Nasir, kɔn ji̱ Kobe, kɔn ji̱ Pangak, kɔn ji̱ Bentiu, kä thi ji̱ gua̱a̱n thɔŋ mi, kä thi ji̱ Dɛmuɔɔr, kä thi ji̱ Nyimuɔɔr, kä thi ram maar ji̱. Who are you? Thi ca den a ti jɛn go̱r kɛ ja̱ŋ nɔ mi kuël kɔn rubɛ kɔn ji̱ mun, banɛ thi mun. Banɛ thi mun, banɛ thi gua̱a̱m mi lat kɔn dhɔran. So nɛnɛ go̱o̱rɛ guɛy kä kɔn diaal. Go̱o̱rɛ banɛ jɛ guic kɛ nyin gɔw raar kä rɛc. Kä gua̱th ni kɔn ta̱nɛ thi̱n wä dhɔran. Canɛ bi pal ba mac ja̱ŋ. Dhɔran canɛ bi pal ba mac ja̱ŋ. From Gajak to Gajo, from Gagwaŋ to Lɔw, from Lɔw to ji̱ Pangak, from Pangak to Bentiu. Ca go̱o̱r ban, canɛ go̱o̱r ba dhɔran banɛ mac ba thop. Can dhɔr bi thop. Kɛ dhɔr jɛn identity dan nyuɔth kɔn kɔn a kɔn ŋa̱nä. Dhɔr ba thop. Ci nar bi surrender. Ɛ kɛ wä ca wä tɔɔk mɛ cua lɛ ja̱ŋ bum ni jɛn kɛ kɔn, thi ja̱ŋ bum ni jɛn kɛ kɔn. Mentally bum ni kɛ ja̱ŋ. Cäŋ tɛkɛ kua, banɛ yiëë kɛ jɛn. Cäŋ tɛkɛ kua, banɛ yiëë kɛ jɛn. Nɛ wänä mɛ kä America mɛ yiëë ŋa̱t kɔn ti Australia kɛ America, ca la thiec kɛ, where you from originally? Di nɛ wänä ciɛ dɛ ŋa̱t riet mɛ wä bumɛ. Where you from originally? Your accent, where you from originally? Thiec kɛ ji̱ nɔ. Kɛnɛ kɛn Kenya mi ti Kenya ba jiök wɛwɛ. Mi wunɛ ba jiök, oh, you from South Sudan. Where you from in South Sudan? Thiec kɛ ji̱ kɛ gua̱a̱m bi thi̱n. Kɛ ci ji̱n ka dhɔaar. Cäŋ nɛ Jubɛ. Mi ruac ba ɛ jaŋgɛ. Ba ŋa̱c ba dä Nuɛɛr. Ŋa̱c kɛ ji̱ ɣöö ɛ Nuɔɔr tɛkɛ gua̱a̱dɛ. Tɛkɛ dhɔr ɛ Nuɔɔr. Ci ji̱ raan ku Jubɛ. Ɛ ji̱ Nuɔɔr. Ci ji̱ raan ku Jubɛ ji̱ Nuɔɔr. Ti dä kɛ dhɔru. Di dhɔru kɔn pal ba dhɔru naŋ buɔ̱ni kä. Nim bi wä thi̱n. So yɛn mi dee lar yɛ ɣöö buɔ̱mnɛ mɛ ci tuɔɔrɛ ka ja ba raar kɛ jɛ, but ba bɛ moc ni raam ɛ lesson kä ɣöö ɛ jɛ ci rɔ päl ruac lɔrä. Am intellectual, ŋa̱cɛ mi gɔaa kɛnɛ mi jiɛ. Mi nyieny kɛ ŋä tɛ̈r ni buɔ̱m, tɛ̈r ni dhɔrä. Mi nyieny kɛ ŋä tɛ̈r ni dhɔrä. So bä te dhɔr, bä te ka identity, bi gat kä te dhɔr, bi gat gan kä te dhɔr, bä te guam mi cɔal ɛ Nuɔr, mi ciaŋ mɔ lɛ Nuɔr. Ɛ jɛ ɛn tɛ̈r kä rɔɔdɛ. Mi cia ri Nuɔr cia päl thim ka kɔn yɛn ja̱ŋ wiaa nyuɔr a gua̱th ni kun luɔc cie ni kun ba nyuth ɔra kɔn Nuɔr thim mi gon ɛ kɛ yɛ. But mi wiaa buri bia kɛ bia dhɔr ma mac bia nin mi lual mi karɛ mi nin mi bɛ lɔc yun jal. Bɛ ni yɛ nyuɔth mi jiɛ mi karɛ kɔn nin wa ya mi ja thin dap kɛ ni jɛ. Wa ya mi kä thuɔ dap kɛ ni jɛ man. Cu tha lar kɛ ti kɛ guɔr i̱ bä tɛ guɔr kɛ gaŋ guɔr kɛ bä wä malä kä Jubɛ, bä wä nyuur kä Jubɛ, bä wä nyuur kä hotel ci ni ti thin. Cin ci thilɛ hotel mi gon ɛ nɛrɛ ga jaak nan ɛ hotel kä ŋä. Nɛrɛ ga jiök nan ɛ hotel kä ŋä. Mi cɛ wä thin ɛ pa̱ny cɛ wä nyuur nɛrɛ juay ni kɔn ɛ hotel dha leny ɛ hotel dha to. Bä yɛ run mi wa wä dɔɔr run bä yɛ thor countryside bia wä nen kä kawai ni kawai cieŋ ni countryside ni raar ni dɔɔr. Bia guiy ni dɔɔr pa̱ny bä yɛ thur bɛ nyuɔth yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ bia kul ŋa̱c cɛ wä yɛn ti kɔn in ti kɔn guɛy ni wä ni nɛ cieŋ na kä city kä Jubɛ ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn kuäär nɔ. Kua̱r kɔ kua̱r kɔn in kua̱r kɔn in kuɔm kɔ kä Iowa wä ni mi tekɛ dɔɔr. Dhorkiɛn tekɛ dɔɔr, dhor nyin di jakä la dhɔr dhorkiɛn. Ku raan te raan kɛ mi cɔal i̱ peace of mind dhɔr yɛn bɛ nyuur bɛ lɛk. Wer di cuit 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 te nyuur ni dɔɔr. Lakin bɛ lät kä city. Te dhɔr ni dɔɔr te ni kɛ 1 hour. Bɛ kul bɛ lät kä city kä bɛ loc jɔw ni walɛ 1 hour drive. Cieŋ ni dɔɔr ni kä rɔadɛ ni cieŋ kä diri jiɛ mɛyɛr. Cɛ muc rɔɔdɛ maydɛ kɛ jiödɛ kɛ gaat kɛ kuak kɛ cɛ rɔ gaŋ. Cɛ rɔ gaŋ te nyuurɛ dɔɔr in thɔŋɔ nyuurɛ marta ko te karabɛ de thin. Ɛŋu bi den go̱r man dhɔth fɛn mɛ ala mi te karabɛ ni nyuurɛ thor ɛŋu bi go̱r kä Jubɛ. Ma dhɔr biɛ la lap ji̱n. Dhɔran ma kan jɛ lat kɔn nuɔrä thi ram biɛ lat. Thilɛ kumɛ bi mär ben bɛ car nööŋ ɛ bɛ duɔ̱ɔ̱p nööŋ ɛ mɛr ni kɔn lɔrä duɔ̱ɔ̱p mi kan lat kɔn nuɔrä banɛ nyuur banɛ wä duɔ̱ɔ̱p dhɔran mɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ la lɛ kɔn duɔ̱ɔ̱p in kumɛ ni wal mɛ la tanɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p la jal nɛ bi jiɛn bi wä ni rɛ ji̱ käny ba duɔ̱ɔ̱p ba kɛ rɛ ruɔ̱ɔ̱p in la lat jɛ kumɛ ciɛ lär kɔn. La jay na bi jiɛn banɛ dhiay rɛ pi̱i̱nɛ kɛ mänɛ rɛ yiër banɛ wä röth ni mɛn tɛ duɔ̱p mi la liɛp ni kɛ kumɛ. Banɛ bɛl wä nuɔ̱n kɛ cumal tɛ duɔ̱p mi la liɛp ni kɛ kumɛ. Ɛ kac lɔrä ɛ kɔn ca mislead lɔrä wun nɛ ba kua kɔn kulɛ bi kual. Ba kɔn tɛkɛ duɔ̱p mi lɛ ni jɛ kua mi warkɛ piny kual kɛ kua kɔn tɛ duɔ̱p mi lɛ ni jɛ kɛ ba bi kual ni kua tɛ duɔ̱p mi lɛ ni jɛ ba pek guth mɛn ba bi kual ni kua kɔn ci ni yɛ bi nhɔ kua kɔn kɛ kua kɔn. Ci duɔth ni wä yɛl mɛ ca camɛ. Ɛnɔnɔ, Mister Gatwec Mut cu wä thi̱n ŋot gua̱dɛ. Tɛ̈r nɛn kɔanɛ ka̱m ni dhɔraar. Kɔanɛ ka̱m ni dhɔraar kä wä banɛ nyuuth dhɔran. Banɛ kɛ bɛ jiɛ ni ti kɔn ni ram mi kuun ni wä tɛ dun mi lɛ banɛ jɛ bɛ jiɛ jɔw. Ti cuɔn tɛɛr ni kɛ. Cuɔn tɛɛr ni kuruthi̱n, cuɔn tɛɛr ni movement ni no. Tɛɛr ni kɔn nuɔr identity dan ba cuth jaŋ. Jaŋ go̱o̱rä bɛ kɔn cuth kɔn nuɔrä jɛn ban tɛɛrä jɛ. Ɛn nɛnɛ ban lɛ ti kɔ kɛ movement ŋuut ɔ cɛ juɔ̱n cɛ na movement cɛ la wath in cɛ diɛɛr kɛ kɛ. Ko guɛy kɛ movement ti kɔn kuɛn lar kɛ ni kɛ tiɛɛr kɛ te go̱o̱r na ni miɛth. Cɛ wäk thin movement ti kɔn kɛ nyin miɛth cɛ wäk thin. Movement mi ci jiɛn ram mi go̱o̱r na kuɔr, ram mi go̱o̱r na kursi, ram mi go̱o̱r na bi wä parliament, ram mi go̱o̱r kɛ go̱o̱r kɛ ni guath. Lakin ŋän duuni cɛ go̱o̱r na nuɔr bi nyuur. Min go̱o̱rä ŋän dɛŋ ruac kɛ ji̱ mɛ kä go̱o̱rä ji̱n kä ɣöö man dɔɔk nɛ kɔn kɛnɛ gua̱n dɔɔk nɛ kɔn bikɛ nyuur ɛ gɔaa di cakɛ bi bath rɛ jaŋ. Ɛ jɛn go̱o̱rä nɛ jɛ kä jɛn go̱o̱rä jɛ bä ji̱n bä ji̱ raam ɛ ci ben ɛ walɛ ci bɛ guic ɛ go̱o̱r nɛ ɣöö jaŋ banɛ jɛ juɔc dhɔran di banɛ nyuur kɔn wärä. Ciɛ mi cɛ wä rɛy Gaajaak täti mi. Ɛ rum bɛ rɔ nyɔk jiɛn rɛy Gaajaak bɛ Binti wä cuath. Bɛ rɔ nyɔk jiɛn bɛ Lee wä cuath. Bɛ rɔ nyɔk jiɛn bɛ Dɔk wä cuath. Bɛ rɔ nyɔk jiɛn bɛ dhɔr in cɔal ɛ Panyijiar wä cuath. Bɛ rɔ nyɔk jiɛn bɛ wä cuath rɛy nuɔrä. Before kärɛ tha̱a̱ŋ nan cuɔ̱ŋ wun nɔanɛ jɛ bɔ. Mi dan dee kɔ pen kɛ Nathir cɛ ji̱ mi dan nɛnɛ ca gɔr la bok kɛn. Ca gɔr yɛn kɛ Bible kɛn ja̱ŋ guɔr kɛn jɛ kɛ third nine lɔw. Ɛn wee ba rɛy Jikäny ba dä, ba rɛy Lɔkä ba dä, ba Pangak ba dä, Nuɔr kɛɛliw ba dä, ba dhɔr kɛ ruac kɛn, ba dhɔr kɛ cam kɛn gɔaa. Ko bɛ thin Nuɔr, Nuɔr ba kɛ joc. Cikɛ bi ruac. Nɔn ca gɔr kɛn. Ɛŋu mi liɛp nɛnɛ wee biɛl a liɛp nɔ ba i̱ jɔl ba ŋu jɔl kɛ nä bi kulɛ, ba i̱ bɛ nä bi kulɛ bɛ ruac. Ba gar ku jɔl nä bi kulɛ bɛ ruac. Ciɛ mëë ca lip, ca lip, ca lip, ca lip. Duŋ dam yan mi ni duŋ ka jiö dan. Mi ca ni käm ca ni Makal käp, ca mänɛ lɔ nan cikɛ ben ci na wä kui̱ kɛl ci na wä Makal. Ca Makal dee te kui̱ ni ri pany. Dee te kui̱. Ti diaal la kɔn kɛ yey, ba lɛlɛ, ŋu, ŋu, liɛp ni, ɛŋu la lip radiɛn biab lär kä ji̱ mɔ. Ba liɛp ni ay ɣöö, liɛp ni ay ŋuin, liɛp ni, ɛŋu liɛp ni radiɛn kä kɔn diɛn jɛl, kä kɔn ka nuɔr diɛn jɛl, liɛp radiɛn ŋu. Libi ni ɣöö tɛk a ɣöö biɛ bɛ lat ɛŋu ciɛ lɛ lap ji̱n ɔ. Palɛ jɛ ram ɔ, palɛ jɛ. Palɛ jɛ jɛn kualɛ kuën jɛ mɛ. Ɛn ɣöö kɔn kɔan a win pal nɛ differences ni. Lo̱w tɛmɛ lo̱w Riek Machar, tɛmɛ lo̱w Gatwec Dual, tɛmɛ lo̱w kä Dɛn Tuaŋ, tɛmɛ lo̱w kä Cuɔl Thiɛl. Tɛmɛ lo̱w kä Gatwec, tɛmɛ lo̱w kä Mut, tɛmɛ lo̱w kä ŋa, pal nɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Guɛy nɛ ni gua̱n tɛ̈ran ɛmɛ, mɛ go̱o̱r ɣöö bi kɔn cuthɛ, mɛ go̱o̱r ɣöö bi kɔn thi do̱r, bi kɔn ban thi dhɔrɛ, guɛy nɛ ni jɛ. Tɔ diaal a tɔ wanɛ, cɛ wä a wanɛ ko̱r, wanɛ ko̱r. Cɛ buri cɛ wä ko̱r, banɛ pala, banɛ wä ko̱r kɔn nuɔrä. Ɛ IO mɛ cɛ ko̱r lo̱k organization jɛn tɛ malɛ mi lɛ rɛ banɛ pal malɛ ciɛ mi kuɔk jɛ mal kä District Panyi ba kuɔ malɛ pal ni jɛ lɛ malɛ. But ko̱r an tanɛ thil gaŋ ni dhɔran. Cuɔr jɛ IO lät ni nyin lät ni dun Junub kɛl cɛ lät ni dun dan. IO cɛ lät ni dun, lät ni dun Junub cɛ lät ni dun Nuɔrä kärɔ̱diɛn. Pal ni ay mi cɛ bi wee ko̱r kɔn kɛl, yes, bɛ wee ko̱r kɔn kɛl. Lakin ko̱r an kɔn Nuɔr gaŋ ni dhɔran, gaŋ ni dhɔran. Ciɛ duŋ IO. IO gaŋ ni South Sudan kɛɛliw. Mi cia bi go̱r ni thok IO ruacɛ kui̱ South Sudan kɛɛliw cɛ ruac kui̱ Nuɔrä. Cia ŋa̱c from 2013 mɛ cäŋ walɛ mɛ. IO cɛ ruac kɛ duŋ ruacɛ kɛ kui̱ South Sudan kɛɛliw. Ɛ jɛn ɛ gaŋ ni South Sudan kɛɛliw. Agenda dɛ ba South Sudan ba kum ba change, ba South Sudan ba change. Duɔ̱ɔ̱r tekɛ new face. Ɛnɔ agenda IO. Kɔn Nuɔrä gaŋ ni dhɔran. Banɛ kulɛ bi wä dhɔran, banɛ na ti kulɛ ba gaŋ ni dhɔran. Mi cɛ bi ri yiëë kɛ kɔn lap kɔn yiëë na jɛ lap kɔn Nuɔrä. Cuɔnɛ jɛ muc kɛ cio. Ey nɛnɛ ko tier jɛ Riek Machar. Nɛn tier kɛ jɛ Gatwec Dual. Nɛn tier kɛ jɛ ŋa. Nɛn tier kɛ jɛ ŋa. White Army tier ni ko̱r mi gaŋ ni dɔŋ ti kɔn ca kulɛ waŋ ti cɛ bi nɛn ca waŋ kä ca ŋuɔ̱t rɛy lɔkä. Kɛn tɛr kɛ ɛ White Army. White Army tier duŋ Nuɔrä. Ŋä ruac mi lat ni duŋ Nuɔrä. Thilɛ mi lat ni mi marɛ thi̱n kä politic ca wä go̱r. Duŋ mi bi la politician ma dee mɛt. Dee la politician dee wä la cɛ rɔɔdɛ gɛrɛ walɛ mi. Ɛ cɛ wä kä mɛnɛ. No, cɛ ka̱p cuɔ̱ŋ cɛ na jiök ŋän from today cɛ nyuur ŋän dee tɔ̱a̱ŋ. Muɔc ŋä kɛ thäm. Cɛ wä cɛ nyuur ŋän dee tɔ̱a̱ŋ bɛ la ni nyin Nuɔrä. Mɛ cɛ Nuɔrä mɛ attack. Ci ŋä attack. That's it. Nuɔrä ci kä attack, ci ŋä attack. Ci Nuɔrä ci kueth, ci ŋä kueth. Di kueth ŋä dɛŋ puɔ̱ny dee dɔl ji̱ la ki mi Nuɔrä kueth dee ga̱a̱ ji̱. So ji̱n cu käp ni wun nɛ gal ɛ ko̱r ɛmɛ duŋ IO tier kɛ jɛ IO tier jɛ ko̱ tha̱a̱ŋ rɛ pany te lɔ jɛ ɛ ko̱r ɛmɛ tier jɛ IO kɛ politic kɛ go̱r an bɛ cam. Ji̱n mi go̱r bi cam ɛ kuäny jɔr ɔ tɔy. Ɛ ja̱ŋ jɔal kɛ juɔc biɛ wä jiɛn kursi. Ja̱ŋ jɛ juɔc kɛ bi kursi mi ciɛ nɛn ja̱ŋ mi ci na wun a bur cɛ wun kɛ li̱w män ɛ bar kɛ dhɛl. Ɛŋu ka̱n ɛ jɔr din wä kɛ mi ca ku lɛl nɔ wä kɔn wä lɛl wä rɛ lɔkä banɛ wä käm rɛ lɔkä banɛ yieth kɛ ja̱ŋ kɛn diaal. Yɛn mɛ jɛ IO mɛ tekɛ plan kan, IO mɛ tekɛ plan, IO tekɛ Bentiu, IO te rɛy Pangak, IO nan te rɛy Lɔkä, IO te rɛy Gaajaak. Dee kɛ wun kɛn diaal kan commander kiɛn diaal dee ko̱n ta guäth kɛl. Ci mi ja̱ŋ wun ma commander kiɛn ca ta guäth kɛl, ka jɛ lɛl IO. Cä mi ni blame lakin la ni yɛ guic, la guic ji̱ ra la guic mi nan mɔ kuɛl nan nɔŋ ji̱ lɔ a tɛ wuni. And then bi a deal. Ŋän ruacɛ yɛ ram mi nɛɛn kɛ ti la riɛn diaal. Kä wut ni ko̱r ca tɛɛr ɛ gɔaa. Ko̱r wut tɛɛr mi da mi a ŋa̱c yɛ tuɔɔl ilɔkä. Dee kɛ jiɛn ji̱ Pangak diaal, ŋuan diaal dee rɔ kual dee kɛ wä kɛn diaal. Dee kɛ wut dee na ben kä Bentiu dee na jiɛth dee na ben ko̱r cɛ jiɛth in kumɛ. Cɛ ben kä bar kɛ dhɛl. Okay, lan lɛ jiɛth bä. Wanɛ, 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 banɛ mi te lɔk mi. Mi tuɔɔl ɛ Gaajiop bä. Wanɛ kɔn ɛ warɛ Gaajiop a tɛɛr kui̱ kɛl. Ca la tɛɛr kɛ wä mɛ tup. Wänɛ mɛ tup, wänɛ mɛ tup, wänɛ mɛ tup. Bɛ na thärɛ na. Ku la wun ɛ bɛ ji̱ kɛ dämɛ ruk kɛn diaal. Bɛ wun ɛ wun ɛ mɔ kɛɛliw, bɛ wun kɔ jɛn di̱i̱t. Bɛ wun bɛ rɛy rual, bɛ riɔp, bɛ riɔp, bɛ riɔp, bɛ ka jɔw. Ɛŋu mi lip kɔn ɛ? Tɛ̈r na ko̱r guäth kɛl. Cin te ni mi cɛ wä rɛy Gaajaak duŋ te lɔ jan kɛ kɔn Nuɔrä ma ŋän dɛŋ. Dee jiɔni yɛ yɛn Gaajiop mɛn ɛ Gaaguaŋ riet rɔ nɛnɛ. Palɛ jɛ ŋa te yɛ rɛy Gaajiop palɛ jɛ. Riet rɔ nɛ, riet rɔ wiaa lua̱k Gaajaak. Bia ku lɔ mɛŋ nɛ. A jɛ ndee yɛ lua̱k. Duŋ ciɛ rɛ ma plan ni ŋän dɛŋ. Dee jiɔni yɛn Gaajiop, yɛn White Army Gaajiop, mɛn yɛn IO, palɛ jɛ nɛnɛ, lɛl jɛ lɛ mɛŋ nɛ yɛn ji̱ käny lɛl jɛ lɛ mɛŋ nɛ mɛŋ jɛ rɛy dɛnɛ. Wia nyuɔth kä mɔ ka̱ny caŋ yɛ kɛn ɔ mɛnɛ Nuɔrä kiɛn nyuɔth kä mɔ wia kui̱ kɛn. Lakin cɛ go̱r. Yieth ciɛ nyɛŋu ɛ duun ciɛ nyɛŋu. Yieth ciɛ nyɛŋu duun ciɛ nyɛŋu cɛ kɔn bi naŋ. Kɔn tɛn ko̱r guäth kɛl. Thank you. Mal Kuɔth bi tëë kɛl. God bless you. Mi ti mi go̱o̱ri thiec dee biɛn thiec kɛn telephone du yɔn rɛy Gaajaak. Please, ma ji̱n dhol Gaajaak ti kä America mɛ, kän telephone yɔn rɛy Gaajaak, go̱r malaria kä cum Gaajaak kä wun nɛ ko̱r ɛmɛ, ɛ ko̱r mɔ rɛy Gaajaak kɛɛliw, cɛ pek guäth kɛl. Ko̱r ɛmɛ, cɛ pek guäth nan cɛ mi ca tuɔɔk thi̱n, cɛ bi pek thi̱n, kä lo̱ŋ cuk cɛ bi pek thi̱n, wɛɛ nhiam. Gɔaa ni wä yɛn bia du rialikä. Ko̱r ɛmɛ, ko̱r Lo̱l Gatkuɔth kɛnɛ Nyanath Yɔ̱ŋ, ci Nyanath Yɔ̱ŋ kɛ Lo̱l Gatkuɔth cikɛ ben kɛ dee ba rɛy Gaajaak ba bɛ dääk kɛn. Ja̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ci la ja̱a̱ŋ cikɛ ben kɛ dee diɛn wäkɛ rɛy Gaajaak. Period. Cɛ go̱o̱r kɛ bi explain lɔŋ lär ni jɛ Gaajaak. Naŋɛ message cɛ la nɔŋ ni jɛ Gaajaak ni piny jiön kɛn nɛ ɛ dee Lo̱l Gatkuɔth kɛ Nyanath Yɔ̱ŋ dee ja̱a̱ŋ ni jɛ nɛ bämɛ. Kalas. Banɛ ko̱r an te nyieni kɔn ja̱a̱ŋ. Ci nyieni kɔn kɛ wun nɛ tɛk ram nyieni kɔn yɛ cie nyɛŋ wun nɔnɔ. Nyieni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛ bämɛ ben ja̱a̱ŋ. Cäŋ bɛ kɛ lam Nuɔ̱ɔ̱r mi yir muc ni gaar bä kɛl. Ɛ cɛ kɛ kɔc ni gaar bä kɛl ŋot ɛ ja̱a̱ŋ. Ko bɛ kɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ. That's it. Ca bi cɔl ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ba cɔl ɛ ja̱a̱ŋ. Bi mal Kuɔth bɛ tɛɛ kɛɛl naŋ ɛ message kɛɛl ɛ jɛ kɛ nɛ kɔn kɛ yɔar nɛ kɔn ɛ guɛl ta̱a̱n tɛ buɔt kiɛn. Bi mal Kuɔth bɛ tɛɛ kɛɛl.